Ricky Hutchison, ma-thà, a' chiad run againn an seo aig an fharpais eadar-nàiseanta. Tha Ricky a' cur sweep a-mach chun an làimh cheàrr an seo ann am Moffat. Cùrsa mhòr àlainn againn an seo an-diugh. Latha math againn cuideachd. A h-uile càil a dh'fheumas tu airson farpais air leth. Agus ann an diog no dhà chì sinn cò ris a tha na caoraich gu bhith coltach. Ricky an-còmhnaidh soirbheachail ann am farpais an dà chù. Tha e air sin a bhuannachadh aig an fharpais eadar-nàiseanta dhà no thrì tursan thairis air na bliadhnaichean. Bhuannaich e farpais an dà chù aig farpais nàiseanta Shasainn am bliadhna sa cuideachd. Bidh sweep a' ruith an sin. 53 an sin, airson a ruith a-mach. 'S dìreach 3 puingean an call air an togail. Cuimhnich gu bheil ceithir britheamhan againn an seo an-diugh. Britheamh à Alba, britheamh à Sasainn, às a' Chuimrigh agus à Èirinn. So sin a' ciallachadh gu bheil gach britheamh a' toirt seachad 110 puing, 440 air fad. Chì sinn eadar-dhealachadh ma-thà anns na puingean a bhios gan toirt seachad an-diugh. Dìreach tionndadh na caoraich a-nis timcheall air a' phost far a bheil Ricky. 72 airson an trusadh. Uill, 's e latha brèagha a th' againn an seo ann am Moffat airson an fharpais eadar-nàiseanta. Caoraich gan ruagadh an-dràsta. Caoraich dubh-cheannach a tha seo. Coimhead salt gu leòr gu ruige seo. So, dìreach gan ruagadh tarsainn a-nis. Ricky a' cumail sùil gheur air cùisean. Sin suas chun na geataichean an-dràsta air an ruagadh tarsainn. Cùisean a' dol ceart gu leòr. Bidh na farpaisich eile a' cumail sùil air mar a tha dol do Ricky agus dha sweep an seo an-dràsta. Feuch an obraich iad fhèin a-mach dè na loidhnichean as fheàrr a ghabhas iad. Feuch an e comharran a lorg air a' phàirc a-muigh an sin, air a' chùrsa, son iad fhèin a chuideachadh nuair a bhios iad a' ruith. Seall a' chraobh an sin ann am meadhan a' chùrsa, rud gu math annasach. Nì mi smaoineachadh gum faca mi sin ron a seo. 101 son an ruagadh aig Ricky agus sweep. Sin a-nis, tha iad a-staigh anns a' chearcall-sgaraidh. An seo feumaidh iad dà chaora às aonais coilear a sgaradh bho càch. Ricky dhen a' bheachd gu bheil sweep uabhasach math air caoraich a sgaradh. Chì sinn dè cho soirbheachail 's a bhios iad an seo. Dithis aca ag obair math còmhla, dìreach a' feitheamh cothrom, chan eil cothrom air a bhith aca idir gu ruige seo. Sin an cothrom aca an sin agus Ricky ga ghabhail le sweep. 40 a-mach à 40 airson an sgaradh an sin. A' sealltainn gu bheil sweep cho comasach air an sgaradh 's a bha Ricky dhen bheachd. Sin suas chun an fhaing a-nis. Dh'fheuchainn na caoraich fhaighinn a-steach an seo. An eadar-dhealachadh a th' ann nuair a 's e latha math a th' ann airson farpais. A h-uile duine a-muigh, a h-uile duine measg a chèile, bruidhinn ris a h-uile duine. Coinneachadh ri seann charaidean, coinneachadh caraidean ùr. Dìreach latha math airson a bhith a-muigh. Latha math dha Ricky an seo cuideachd, na caoraich a' dol a-steach dhan an fhaing gun trioblaid sam bith. Nì 40 puing eile a' dol dhaibh son siud. Chanainn gur e. 'S e, ann am britheamhan ag aontachadh. So chan eil aige a-nis ach dìreach a' chaora singilte ri fhaighinn. A' chaora le coilear dearg. Uill, cha tug siud fad sam bith. Tha crìoch air a' chùrsa seo fo Ricky agus sweep. Britheamhan a' gabhail ris an siud. 40 puing eile. Sin a' ciallachadh 383 dha Ricky Hutchinson.